Idi nag-uumbong dagiti adalan na pong Jesucristo nga kinunkunana iti aldaw a panaginana iti Matthew 12 iti 8. Iti anak iti tao iso iti aldaw a panaginana. So di kita ti kunkunana idi na pong Jesucristo nga inyad adal na iti pakasaritaan nga nagapu iti Diyos iti paltiing iti linaon iti Biblia. Iti Matthew 12 iti 12 ket saan aya anapatpateg iti maysa a tao ngem iti maysa nga karnero. Dagita iti kinunkunana idi nga pong Jesucristo baten digitoy asursurat. Gapuna may palubos da kadigiti aldaw a panaginana iti panagaramid iti naimbag. So di kita tinyad adal na idi ngayon sasauna idi iti panagaramid iti naimbag. Ta di kita iso ti napapateg nga nagapu iti Apo ama nakabalin ti so amin. Iti Matthew 12 iti 5 wenno di kay aya nabasa iti linteg akaligit ti aldaw a panaginana dagiti sakerdote iti templo saan da nga ningilin dagiti aldaw a panaginana ket dida nakabasol. Isu nga haan met nga gapu iti panangilin dagiti aldaw no di ket panagaramid iti naimbag. Isu iti napateg nga talugading iti panagsukimat digitoy. Tano agbasa tayo unag sukimat tayo iso ti aldaw a panaginana nagturong iti Dios kadigiti panunot tayo anasayaat nga panagaramid. Ta kinunkunana idi na pong Jesucristo nga makita kadigiti gapuanan. So di kita tinanyad adal idi ana papateg. Iti mabasa iti Matthew 11 iti 19. Imay ti anak iti tao aman mangan ken uminom ken kunada adtoy iti maysa a tao amanangan ken mananginom iti arak pagayam kadigiti agsingsingir iti buwis ken kadigiti managbasol ngem iti kinasirib mapaneknekan gapu kadigiti gapuanan. So di kita iti adda anay surat nga iti pakakitaan iso di kita gayam gapu iti gapuanan. Ta makita tayong magkapsa di iti dadduma iti gapuanan da no makayayo wenno haan ken iti umiso nagturong iti Dios. So di kita kapsat kasadda alinaon iti Biblia. Isu nga digiti kapsat idandanon ko kada kayo digiti an napapateg agameng anay lemeng iti daan atulag ken iti baro atulag digita nagcombine iti linaon iti Biblia. So digitoy tinna mi dandanon kada kayo kapsat digitoy an napapateg nga taraon iti espiritu. So di kita kapsat itinna manen indanon kada kayo itatta kanito digitoy alinaon iti lokot ti pagbasaan. Katagyaman
kakabsat ko kada kayo anusan nyo digitoy tadigitoy so tinapapateg agamen nga awan ti makaala no dilaeng kada tayo ti panpanunot tayo nagturong iti Dios katagyaman ak iti Dios sama manakabalin sa amin. Amen.